И ламаз ца дар бахьана ду хьуна, и шайтӀа эца лайна тӀехь толар. Тахана дӀадуьйла вай, ва жин чу даьлла, ва хӀун дина, сихьр лелийний те, суна хӀумаш лелийна, массо а гонахьа мел волу лулахо, массаьрца гӀо ойланаш а кхоьллина, эцо йина хир ю суна, эцо цхьа хӀума кхоьллина хир ю суна, бохуша, массаьрций а и васвасаташ тӀехь дӀа а юьйлалой, цхьа хьалле довла вай, дӀахьаьжча хенахь, я латахь ламаз деш ца хуьлу, къаьсттина зударий хьалоцу вай. Ва суна жин дай, ва суна холам бай, ва суна бала бай, ва суна наб ца кхети. Вай деш ламаз ца хилча, фард лийчар тӀера доккхуш ца хилча, бала муха ца хуьлу тхуна? ХӀун бала бан беза цуьнга тхуна? Цуьнан са бӀаьрза ма дина цо. Цуьнан шен кийрахь долуш долу са бӀаьрза ма дина цо. Боьха леларций. ТӀаккха цундела бала хуьлу-кх, тӀаккха холам хуьлу, легаш лоцу, са а лоцу, кхидерг хуьлу. Кхин цу тӀе и жин шен луъучу хенахь цуьнан чу а долу, шена луъучу кепара цо и хьийза а во, шена луург цунна тӀехь цо да а до. Бан жинийн бехк ма бац иза. Вай бехк бай иза. И жин чу далийтина, оццул ша беххъелла, оццул ша беххавелла, оццул ша Делах генавалар, ша ма ву и бехке.